Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Ansyen Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Marcus Simeon, in kondannen 18 mwan prizon pour frod. Ka zarm ek prevansyon terorizm in repran ozordi kot prosekisyon in kontinyen kestyonn temwen. Serten dimoun ki pe reste lotel Berjaya Beau Vallon Bay swivan leksplozyon le 7 Desanm, i dir ki gouvernman pe demann zot pour sorti dan lotel akoz zot lakaz in pare. Lo son kote, Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter i dir ki pa pe pous oubyen met okenn fanmir deor. En group 20 ners i swiv formasyon ki pou ed zot pli byen akonpanny e siport bann nouvo ners. Nou pas aprezan lo bann detay. Ansyen Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Marcus Simeon, in kondann 18 mwan prizon pour frod letan ki i ti ansarz sa lazans. Lakour Siprem in osi donn lord ki i rann sa larzan, 1.6 milyon roupi, dan lespas 5 an apre ki'n fini son santans. In deza rann 66 mil roupi dan sa sonm. Letan i ti pas santans, Ziz David Esparon in dir ki in pran trwa keksoz an konsiderasyon. Sa i ki Msye Simeon in pled koupab depi lo konmansman sa zafer, in montre remor pour son aksyon e in deza konmans rann sa larzan. E Msye Simeon i annan 30 zour pour fer rapel kont sa santans. Sa i premye ka ki Komisyon Antikoripsyon i anmenn ankour e ki konplete. Sa ka zarm ek prevansyon terorizm in repran ozordi devan Lakour Siprem. Prosekisyon in kontinyen avek son temwen ki ti'n konmans donn levidans avan ki Lakour ti al dan vakans avan Nwel. Sa temwen i en etranze, Peter Bennett, ki fer lanket pour Komisyon Antikoripsyon, ACCS. I ti resevwar bann dokiman kot Kordgard Santral ki ti avek Laura Valabhji e en lot ta dokiman sorti kot rezidans Mukesh ek Laura Valabhji, Morne Blanc. I ti separ bann ki relevan avek sa ka, tel ki dokiman ki montre ki annan zarm ek aminisyon ki'n aste e ki'n resevwar, vi ki i ti'n deza ganny enformen ki i annan zarm ki'n ganny dekouver. E Lakour in rikord sa bann dokiman konman exhibit. Parmi son bann kestyon, avoka ladefans ti oule konnen lekel sa bann etranze ki ti fer lafouy kot rezidans Valabhji, kestyon ki sa temwen pa'n tro kapab reponn, akoz i dir li in zis vin fer lanket dan bann dokiman. Pour premye fwa, bann ners ki annan leksperyans pe swiv en formasyon ki annan bi ed zot pour pli byen akonpanny e siport bann nouvo ners. En group 20 ners sorti dan diferan sant lasante in konmans sa formasyon bomaten e sa pou ale pour 2 semenn. Depi lannen pase, Minister Lasante in adopte pratik servi bann ners avek leksperyans pour siport bann ki nouvo dan sa profesyon. Zot in vwar sa neseser pour ede donn plis gidans ek sipor bann ners ki'n fek antre dan servis. Mon ti fer en small survey avek sa bann newly graduates pour nou regarde ki zot santi letan zot in sorti NIHSS, letan zot in antre, zot pe fer sa tranzisyon pour antre dan servis. E en bon pe ti eksprim zot mekontantman akoz zot santi zot napa ase sipor e zot rankontre en bon pe challenges letan zot dan service area. Alor, nou bezwen fer bann progranm avek bann ners eksperyanse e bann ners osi ki deza annan serten nivo akademik pour kapab gid sa bann newly graduates. Pour fer sa sistenm pli efikas, pour sa lannen zot in vin avek en progranm formasyon ki'n kree espesyalman pour prepar bann ners avek leksperyans e donn zot tou bagaz neseser pour kapab akonpanny e donn sipor bann ki nouvo. Premye group pour swiv sa formasyon i 20 ners ki sorti dan diferan sekter e sant lasante otour Mahé. Bi se pour evantyelman annan de ners dan sak sant lasante e ward ki'n fer sa formasyon, kot zot pou osi vin konman en sipor adisyonnel, pa zis pour bann ners nouvo, me osi ners etranze ki travay avek Minister Lasante e osi ners ki'n retourn dan servis apre en pe letan an deor. Nou le atas de mentors lo sak unit kot nou annan bann ners kot pe travay, so that letan enn pa la, lot i la. I pa vedir osi ki sak 20 ners ou sak 40 ners ki nou anvizaze train, i zis la, zot ki pou kontinyelman donn sipor bann nouvo ners dan lopital ouswa dan kominote. Tou ners Ler nou antre nursing, nou tou nou annan nou rol e responsabilite an vizavi bann etidyan ners ki antre e ou bann nouvo ki antre. Setadir nou tou nou mentors. Me selman nou pe fer sa akoz nou santi pour dir bann newly graduates i bezwen bann dimoun spesifye pour zot kapab atase avek, pour zot pa santi zot, parey zot in dir, met dan en losean e dir zot naze. So nou anvi zot annan en dimoun, en sipor pour gid zot pandan sa 1 an. Sa osi en stratezi pour nou kapab fer sir ki nou bann nouvo ners ki antre, nou kapab gard zot osi dan nou servis. En dezyenm group, anviron 20 ners, i ekspekte swiv sa formasyon an Out sa lannen. En pwen for ki'n sorti dan 28yenm Konferans Nasyon Ini lo sanzman klima ki ti fer mwan pase Dubai, se ki i vreman enportan pour tou pei redwir zot depandans lo karbiran ziska ki zot aret servi li net par 2050. Me bann leksplorasyon ek leksplwatasyon petrol i kontinyen. Sesel i annan de kontra avek de diferan lakonpannyen ki fer leksplorasyon petrol dan lanmer. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima avek Lanvironnman, Flavien Joubert, i eksplike ki sa i en sours reveni pour Sesel kapab fer sa tranzisyon pour aste bann lekipman ki servi lenerzi renouvlab. I reponn konsern si sa pa pe ankouraz lendistri leksplwatasyon petrol olye ede redwir depandans lo sa sours lenerzi ki pa bon pour lanvironnman. Sa diskisyon nou bezwen fer li pli devan, nou bezwen get li konman en keksoz ki potansyelman i la, konman en sours reveni, me selman mon pa krwar nou devret fer sa konversasyon ozordi, e nou pa devret set bann ekspektasyon ozordi menm. Mon krwar i annan lezot larout ki nou kapab dekouver anmezir nou ale, kot nou kapab trouv solisyon san ki nou al dan sa laliny. Me pour nou swiv sa bann larout, nou bezwen envestir, nou bezwen trouv larzan pour envestir. E se pour sa rezon, menm si nou pe koz, par egzanp, pe koz eksplorasyon petrol, nou bezwen kontinyen ensiste ki nou ganny sipor pour ki nou pa war nou san en swa. E apre previzyon meteo taler, touzour lo SBCN, i pou annan plis leksplikasyon lo sa size dan en gran reportaz COP28, larzan ek sours lenerzi. Serten dimoun ki pe reste lotel Berjaya Beau Vallon Bay apre sa leksplozyon 7 Desanm kot CCCL Petit Paris pe dir ki gouvernman pe demann zot pour sorti dan lotel akoz zot lakaz in pare. Sa menm si dapre zot, zot lakaz i ankor annan serten problenm avek. Sa pe fer lev bokou mekontantman parmi sa bann dimoun. Komansman sa mwan, ti ankor annan nef fanmir ki ti pe reste dan 15 lasanm kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Sa dapre Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter ki ti fer resorti dan en konferans lapres. Me ozordi, i reste zis kat fanmir kot sa lotel e de parmi zot lakaz pou bezwen rekonstri e de pe ganny repare. Serten zot in kontakte SBC e eksprim zot konsern akoz zot dir ki zot pe ganny demande pour sorti lotel, me zot lakaz pankor pare. Enn sa bann dimoun ki dir i ti pe ganny demande pour sorti kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay i Kitson. Kitson Bamboche ti pe reste avek son granmanman avan leksplozyon le 7 Desanm. Lakaz kot son granmanman in andomaze e la Kitson ti al lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Nou pe ganny dir pour nou sorti, i annan dimoun ki'n pas anler ti pare, in get nou lakaz, nou lakaz in pare. Me selman letan nou pas kot nou, nou menm, oubyen letan nou call laba, nou lakaz pankor pare, oubyen konmsi i pa pare sa ki zot pe dir nou. Sanmdi, apepre dan bann 11 er, 11 er kek koumsa, mon ti pe travay. En sel kou, mon ganny en call dan mon travay. Mon pa'n tro apersevwar non sa dimoun, selman i dir mwan in ganny direktiv pour li dir mwan, pour dir ki avan midi, fodre mon sorti Berjaya, or else gard ki pou vini pour tir mon bann zafer, pour met anba kot resepsyon. E sa i pa mannyer ki nou, nou ganny welcome la dan sa landrwa pour nou ganny en fason sorti koumsa. E petet eski ou pran kontak avek bann dimoun konserne letan ou ganny aprose dan en tel fason, petet akord nou en pti pe ki mannyer? Mon pran kontak premyerman avek mon manman, mon pe demann li konmsi mannyer, i dir mwan i a pran kontak avek bann dimoun. Mon osi mon pran kontak avek Msye Philippe Monti. Apre, zot in asize, zot in diskite, zot dir koumsa, oke, lakaz pankor bon, zot a tenir nou bay Lendi, konmsi Lendi, mon reste la ziska Lendi, be la ozordi Lendi, mon sipoze tourn kot mwan. La zot in call kontrakter, zot in call Philippe Monti, zot dir koumsa lakaz pankor bon, Lendi ozordi, e Merkredi ki lakaz pou bon. La an se moman, mon sak in fini pakte pour mon mont kot mwan. Konnen akoz mon pa ti anvi vin la, mon. Selman mon ganny mete la pour le moman akoz mon lakaz in andomaze, pa nou ki'n andomaz nou lakaz tou. Mon pou temwanny en keksoz, yer swar konmsi letan mon mont kot enn mon dalon ki pe reste la, li osi en zabitan Petit Paris, en fiy, son madanm i dir mwan koumsa demen, si zot in dir mwan sorti demen, sorti. Akoz sa kalite presyon ki zot in met lo sa bann dimoun, sa bann dimoun in bezwen kit sa lotel, konmsi kit sa lasanm lotel, minwi diswar zot vini, zot tir dimoun dan lasanm lotel, e dimoun bezwen saroy zot sak, zot annan pti piti tou sa bann dimoun. E zot ankor lanmenm zot, zot lakaz in kraze, ankor domaz, zot in bezwen bouz dan en lot lasanm, en lot fanmir ki pe reste la ansanm ek zot. Manman Kitson osi son lakour ti'n andomaze, la in retourn kot son lakaz, menm si i dir son lakaz pa ankor fini repare. Mon dan flat PMC, XLTD flat. Mon lakaz in ganny andomaze, i annan sa lafnet ki la, ki bouz depi an Fremantye. Apre la ki plywood in defonse, vit in defonse, ki mon pa'n ganny ase plywood. Mon ti ganny zis de fey plywood, en fey plywood mon met kot mon sliding door. Apre mon al tir en tol ki ti annan dan mon feyaz, mon met kot mon sliding door. Apre i annan lafnet mon zanfan ki antye in grennen, in kraze. Me selman pour le moman, parey mon pe dir ou, sa mon bezwen ranmas plafon deor, mon met li la. Koumsa, zis pour kapab bouse. Menm lakaz i crack anndan, ki ler lapli tonbe, ou war ti zon delo ki desann avek miray. Apre dan plafon salon, ziska kot lakwizin, ziska kot salon, i crack. Menm par deor lakaz i crack, ki menm ou'n montre zot, ou'n dir zot, ki ziska still now, zot pa pe dir ou nanryen. OK? Pour laport avek lafnet, i dir ou fer kotasyon, ou fer kotasyon, i pe al de 3 semenn depi ler mon'n fer kotasyon, mon'n anmenn laba kot PMC, okenn larepons, okenn nanryen. Me selman mon pe viv la, mwan, mon manman, mon boper, mon lot garson ki annan fanm, me selman zot pe dir, zot pe met presyon lo enn mon garson ki Berjaya, zot pe dir li sorti, si i pa sorti, gard pou tir li, swa zot pou tir son bann zafer, zot pou met lo resepsyon. Madanm Bamboche i koz lo travay ki kontrakter pe fer lo lakaz son manman, kot son garson Kitson ti pe reste. Depi ler kontrakter in mont lo site kot mon manman, in sey fer ki li krwar i pe fer, akoz ler ou pe gete, zot pe tir twatir ki ti koul en bout. Mon pa konnen ki fason ki'n fer ki ti koul en bout, ki zour ler i remete la, i koul antye. Menm i pa ankor fini, lakaz mon manman, in fini sorti lo site li, in ale. Prezan i annan apepre en semenn, en semenn edmi, depi ler mon pe call li, sa kontrakter, i pe dir wi, demen tanto lapli, sepa kwa, be mwan mon monte desann, mon war zot pe travay lo en lot lakaz. Kanmenm lapli tonbe, mon war zot pe travay lo en lot lakaz. Ou konpran? Menm mon call li MNA, mon call MNA, pa ti call MNA, mon dir zot sa, mon manman i annan 81 an, i en dimoun sosyal, mon carer ek li, me mwan son sel fi ki fer tou keksoz, mon fatige, mon osi mon annan en ta presyon lo mwan. Atanti i pe dir depi ler in kit son lakaz, i anvi retourn se li, in travay, in struggle, in hustle pour li kapab annan en lakaz ozordi, pour li viv byen trankil anpe pour son laz, konpran? Depi zour in sorti kot son lakaz, sa zour la, i pa'n zanmen retourn kot son lakaz li. Konpran? E mon vye manman la, i pe zis asize dan imazinasyon, i pe fatig son latet, ki i anvi retourn se li. Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, lo son kote, i dir ki i pa pe pouse oubyen met okenn fanmir deor, me i pe swiv prosedir ki ler lakaz sa bann fanmir fini repare oubyen konstri, zot ganny demande pour retourn kot zot. Sa minister i dir ki aktyelman i annan kat fanmir ki ankor pe reste lotel Berjaya Beau Vallon Bay e de fanmir ladan zot lakaz pou ganny rekonstri e de pe ganny repare. Administrater Distrik Cascade, Birgitta Melanie, i pou donn plis detay pli tar dan nouvel lo sa prosedir. Enn dan sa de bus stop obor larantre CCCL Providence ki ti detri dan leksplozyon mwan pase pe ganny rekonstri. Restan toulede bus stop in ganny demoli, me pour konmanse, travay pe fer lo sa bus stop kot dimoun i pran bis pour al ver sid. Se lakonpannyen konstriksyon Dentest ki'n ganny kontra pour fer sa travay. I pou kout anviron 143 000 roupi pour sak bus stop. Lazans Transpor lo Later ti'n lans tender pour sa proze le 18 Desanm. E parey mon ti'n anonse pli boner, i annan Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter ki in dir ki i pa pe pouse oubyen met okenn fanmir deor, me pe swiv prosedir ki ler lakaz sa bann fanmir ki ti dan lotel Berjaya Beau Vallon Bay swivan leksplozyon SCCL, zot lakaz i fini repare oubyen konstri, zot ganny demande pour retourn se zot. Sa minister i dir ki aktyelman i annan kat fanmir ki ankor pe reste lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Diferan case, diferan dimoun, sakenn pe ganny deal avek dan diferan fason. Si nou pe koz lo sa case spesifik, lakaz ki ti'n ganny relocate laba, fanmir ki ti'n ganny relocate, i baze dan lakaz PMC. E PMC, ler in les nou konnen pour dir lakaz in pare, se pour sa rezon ki nou'n liaise avek fanmir ki ti'n ganny allocate pour zot kapab remove dan zot lakaz. Me i paret ki annan serten laranzman ki'n ganny fer lo kote sa fanmir, ki zot pa'n enform gouvernman lokal lo la, akoz ou konnen, i annan diferan dimoun ki deal ek diferan keksoz. E nou bann dimoun ki ti pe fer ranplasman, ler nou'n war pour dir tel lakaz nimero PMC ki'n fini aranze, me son non pe feature lo lasanm, se pour sa rezon ki in ganny demande pour sorti. Me selman Msye Barboche, lasanm pa lo son non, i lo non son paran. E parey mon'n dir ou, paran lakaz in aranze. So, basically, tou sa ki reste dan son lakaz i bezwen tourn kot li ler lakaz in aranze. Me selman, si i annan sa laranzman granparan, parey ou'n dir, e parey in dir nou over the weekend, ler sa sitiasyon in vin a nou latansyon, i en keksoz ki ti devret vin kot nou davans pour dir, pa en keksoz ki fer laranzman avek lotel lo li menm. Zis parey ler nou ti plase, nou ti plas paran avek son bann zanfan. So, si i annan okenn keksoz ki devret aranze, i devret get back to us pour nou kapab refer sa laranzman. Manmzel Melanie i demann tou dimoun pour sezi bann loportinite e led ki a zot laporte pour ede ki zot lavi i retourn normal. I annan diferan kalite scheme ki nou kapab antre lo la pour nou rearanz nou lakour. I pa pe al osi vit ki nou ti ava anvi. Se pour sa rezon ki nou osi nou pe rod lezot alternativ. So, bann zabitan ki annan alternativ a zot laporte, nou demann zot pour zot sezi sa bann loportinite pour evite ki annan bann misunderstanding dan sa laliny. Direkter Egzekitif kot gouvernman lokal, Mano Sangor, i dir son minister pe fer tou sa ki posib pour rann lavi sa bann dimoun ki'n ganny afekte avek leksplozyon SCCL 7 Desanm pli meyer. Nou annan en sistenm an plas ki'n ganny etabli depi ki letan lensidan in arive, kot nou pe relocate dimoun dan bann shelter. E pa'n zanmen ariv okenn enstan ki nou'n tir dimoun aswar. Nou annan en protokol, setadir si zot landrwa in kapab repare, oubyen annan bann landrwa alternativ, la nou tir zot, nou met zot dan sa bann landrwa, oubyen zot retourn kot zot. E bann dernyen group dimoun ki nou pe tire, i annan en konsiltasyon, anmenmtan osi vizit ki'n ganny fer lo teren avek lotorite distrik, ansanm avek PMC, SIA, nou reassess ka par ka e nou vwar pour dir la i en merit ki zot bezwen sorti dan shelter e retourn dan lakour, oubyen al dan bann lezot opsyon alternativ ki nou'n donnen. I pa lentansyon gouvernman pour met personn lo semen, okontrer, i nou responsabilite pour nou kapab fer sir ki nou asiste tou dimoun e nou priyoritiz tou case ki nou gannyen, nou donn zot lasistans neseser pour ki tou dimoun i annan en trwa pour zot kapab dormi. Ki mon krwar nou devret fer sorti lo kote akomodasyon alternativ. Setadir, par egzanp, si ou ganny en lakaz, wi, ou ti reste Petit Paris, be selman i annan en lakaz ki available Barbarons, en legzanp, pour kapab akomode tou fanmir. So, gouvernman pe sey son mye pour kapab ed ou dan sa sitiasyon, e sa lakaz ki ou pe al ladan, i konfortab, ou pe pey zis en rent tanporer, 1000 roupi, ziska ler apre ou sitiasyon i improve. So la nou pe demann zot, silvouple, pour korpere avek nou, akoz nou napa lakaz available, nou bezwen servi dan sa pool ki annan pour nou kapab ed ou, pour osi kapab ed ou lekor. Msye Sangor i osi remersye bann dimoun ki'n reste ouswa ankor pe reste dan bann sant pour zot sipor, konprenezon e konportman. Me Msye Sangor i dir son minister i eksprim konsern e dezapwentman anver serten konportman ki i dir pa zoli ditou. Labi dan shelter, sirtou kot lotel Berjaya, i vreman sagrinan avek bann vizit ki nou'n fer avek nou team monitoring. Nou'n vwar pour dir i annan fanmir ki'n anmenn dimoun adisyonnel akoz letan nou pe ganny bann bill, bann non ki pa sipoze lo lasanm ki'n ganny anrezistre, nou vwar pour dir i annan trwa plis kat plis senk, me letan zot ti antre, ti annan enn oubyen de. E tou sa, letan nou pe fer bann assessment, nou vwar osi pour dir i annan menm bann paran ki'n ale, ki'n retourn kot zot, zot kit zot zanfan deryer, e i annan bann aksyon ki pe ganny arive, ki mon pa al an detay lo la. So, si ou ganny en diskisyon avek management lotel, zot pou kapab eksprim zot mekontantman, e menm bann touris osi, tou bann kliyan ki pe servi lotel, in eksprim zot mekontantman akoz lafason ki mannyer nou bann dimoun pe konport zot dan shelter. Nou vwar osi pour dir i annan dimoun ki pran manze kot lotel, zot sorti, zot al avek. Nou vwar menm osi ki annan konsonmasyon lalkol, i annan bokou keksoz ki pe arive kot Berjaya ki pa devret arive. Sa sitiasyon kot Berjaya in ed nou osi pour nou analize, vwar ki fason pli apropriye pour nou kapab deal avek sa. E sanmenm sa rezon ki gouvernman pran desizyon, se ler ou lakour in fini repare, oubyen nou donn ou en opsyon alternativ, ou bezwen sorti, pour nou kapab annan mwens dimoun dan sa shelter, pour nou kapab asiste zot. Eski zot pe mazin, petet si zot pou bouz serten dimoun, sirtou bann ki dan lotel, ki zot pa pe konsider bann lezot landrwa, par egzanp Petit Séminaire? Pour le moman la, kot lotel, i reste kat fanmir ki zot case i genuine, zot lakaz in kraze konpletman. E si i annan relocation pour fer, sa i ganny fer an konsiltasyon avek PMC, an konsiltasyon avek MLH. E kot Petit Séminaire avek Stade Linité, nou osi pe retir bann dimoun pour nou kapab retourn lavi normal, pour nou kapab sa bann fasilite vin available pour zot kontinyen servi avek zot bann progranm normal. Ki mannyer zot vwar zot pe ed sa bann dimoun? Minister Gouvernman Lokal, osi byen ki avek bann partner, nou satisfe ki mannyer travay in ale, e nou satisfe osi avek lafason ki nou bann DAs, nou bann dimoun ki form parti nou monitoring team, ki al lo teren osi, zot pe travay. E nou pa ankor step down konpletman, nou ankor pe kontinyen travay dir pour nou kapab ed sa sitiasyon pour retourn normal. E dan nou bann shelters pour le moman, nou annan apepre 67 dimoun, ki montre en gran rediksyon kantite travay ki'n ganny fer pour fer sa gran kantite dimoun retourn kot zot. E pa bliye osi, travay osi pe ganny fer dan nor pour ki kapab lavi bann dimoun osi i retourn normal. Sipor osi ki nou'n gannyen avek bann manm piblik, sirtou bann zabitan Cascade, nou vreman apresye. E i annan bann dimoun, bann volonter osi ki'n ede, tou sa zot ankor lo teren pe ede, ziska ler nou kapab step down konpletman. In sorti for, sak fwa bann dimoun, bann viktim, i koze, i fer interview avek nou, i dir pa zot ki'n fer sa leksplozyon e se keksoz ki'n arive e zot war zot, i annan menm ki dir zot war zot pe ganny maltrete, pe ganny mal koze, pe ganny mal parle, konmsi zot ki'n fer sa arive. Zot lakaz ti byen, tou zot keksoz ti an ord, e ozordi zot war zot dan sitiasyon kot zot pe ganny dir, zot pe ganny demande pour fer keksoz ki zot dir zot pa sipoze fer. Ki ou komanter? Konnen tou bann MDAs ki pe travay, tou bann zofisye ki lo teren, zot pe esey zot mye pour donn en servis profesyonnel, en servis alaoter e delivre lo sa manda ki gouvernman in donn nou pandan sa 2 mwan pour nou kapab asiste sa bann dimoun, fer zot lavi konfortab. I pa nou lentansyon pour maltret personn oubyen pour ensilte personn. Non. E si petet i annan nou zofisye ki'n kapab soule dan en konversasyon, i pe travay anba presyon, i kapab dir serten parol. So, nou apologize avek zot pour sa. I pa nou lentansyon pour kapab les sa bann keksoz koumsa arive. Me par kont osi, gouvernman pa ti pou zanmen swete en tel lensidan parey i arive. Me in arive, so lanket i ava fer, i ava ganny determinen ki son lakoz pli tar. Me selman nou la pour nou ed tou dimoun. Nou la pour nou donn en servis. E se sa ki nou pe demann kominote, ki pe demann bann viktim, korpore avek nou, nou osi konman gouvernman, nou korpore avek zot, alafen di zour ki nou toulede nou happy. Dan atletik, Yannick Magnan i venker lakours 10 kilomet pour bann senior dan dezyenm seri cross country ki ti fer Sanmdi lo Fitness Trail Roche Caiman. Dan sa konpetisyon, nou ti osi vwar retour atlet Pralinwa Greth Estico. Pour sa dezyenm seri cross country Roche Caiman, tou bann partisipan ti konmans lakours ansanm, me sakenn ti annan diferan parkour depandan lo bann kategori ki zot ti'n anrezistre pour partisip ladan. Bann kategori parey zonm anba 20 an, fanm par lao 20 an, ek masters par lao 40 an pour bann fanm ti annan zis en sel partisipan. Me parkour pli enteresan ti lakours bann zonm par lao 20 an ki ti konpri Yannick Magnan ek son pti frer Sean Magnan e Pralinwa Great Estico ki'n osi fer son retour dan atletik sa semenn, e sa ti son premye lakours konpetitiv. Se Yannick Magnan ki ti domin sa parkour 10 kilomet, kot zot ti fer senk letour fitness trail depi konmansman ziska finisyon. Sa ti son premye lakours cross country vi ki pa ti prezan pour premye seri. Finalman, i ti termin premye dan 34 minit 22.6 segonn. I ti'n bat Great Estico ki ti dan dezyenm pozisyon dan 38 minit 10.8 segonn. E Sean Magnan ti trwazyenm dan 38 minit 32.1 segonn, tandis ki Calvin Morel i ti fini katriyenm dan 50 minit 38.1 segonn. Mon war li ase satisfezan, vi ki premye mon ti get reportaz, mon pa ti war dimoun, ozordi mon annan apepre senk nou. So, mon war li i en improvement, e mon vreman satisfe, mon aksepte, mon pe demann plis dimoun pour vin sa enn dernyen le 27. Me selman mwan personnelman, lo mwan menm, mon war parkour, mon war li normal ankor, mon pa'n ganny sans prepar preski ditou. Vi ki ti annan letan festivite e travay mannyer in ete, in vreman difisil pour mwan prepare. La mon pe swete pour mon kapab konmans kick off ek mon preparasyon. E sa premye parkour i ava lev mon moral pour mon kapab kontinyen antrennen. Eski pour vin dernyen seri pour kapab sey ranport sa konpetisyon? Wi, wi, wi. Akoz mon war en nouvo motivasyon devan mwan e mon a ganny en nouvo rezon pour mon kapab kontinyen keep up ek training. Vi ki en pe difisil dan bann letan la kot tayer en pe rar. So, mon pou vini deswit. Apre sa, dan kategori pour bann fanm par lao 20 an, la ti annan senk letour e vedir 10 kilomet pour konplete. Sel partisipan ti Brenda Larry, i ti fer li dan 55 minit 13.8 segonn. Antretan, pour bann garson anba 20 an, Digwa Tifano Irani ti tay 8 kilomet, vedir fer kat letour fitness trail, e konman le sel partisipan i ti fini premye dan 32 minit 06 segonn. Lakours li menm, mon war li ti en pe tough, selman mon pa'n give up pour mon arete. Selman next time, mon train plis, met plis antrennman, met plis zefor, mon ava fer pli bon letan. Ou vin a en trwazyenm pour get en kou amelyor letan? Ya, mon ava gete, wi, mon, of course, mon vini. Apre, dan mon tournen, mon ava travay lo la, e mon ava tourn en pe pli for. Dan kategori pour bann fanm masters par lao 40 an, ti annan 6 kilomet pour kouver, e sa ti trwa letour fitness trail. Sel partisipan ti Florise Ernesta, enn bann atlet fidel dan bann cross country, i ti fini konman venker dan 37 minit 51.2 segonn. Ya, se oke. Se en pe fatige selman. Ou kontan taye menm konmsi sa laz, en? Wi. Otan ki lasante i ase oke, mon vin pran par. Pour keep fit. Wi. E la ki mannyer ou pe target sa enn dernyen la, pour en trwazyenm la? Wi, sa ki vini sa menm, mon vini menm mwan. Kan en trwazyenm, mon vini. Pour mwan i oke, mon kontan sa bann lakours. E dan kategori masters par lao 40 an pour bann zonm, zot ti fer 8 kilomet, ki ti kat letour fitness trail, la ti annan de partisipan, Sisira Kumara ek Conrada Pasami. Apre sa kat letour, sete Kumara ki ti pas laliny finisyon premye dan 33 minit 34 segonn, e Apasami ti bezwen pran dezyenm pozisyon, i ti termin dan 41 minit 17.4 segonn. I am very happy today. This is first race of the year. Today weather condition very hot, but I did it well. I will take opportunity thanks organization committee, organization like this competition. Trwazyenm e dernyen seri cross country pou fer le 27 Zanvye lo Fitness Trail Roche Caiman. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Zis pour rapel ou ki apre previzyon meteo, pou annan en gran reportaz, e sa se COP 28, larzan avek sours lenerzi. Mersi pour swiv bilten.